2 roki temu nazad na nocy muzeów każdy z przewodników miał się przebrać za jakiegoś aktora, aktorka. Wiecie, u nas są piękne, młode dziąchy, no to one mogły się przebrać za kogo by chciały. Już jest w lecie, jak to się pada. No i co bych sobie nie wymyśliła, to bych się ośmieszyła, nie? I koleżanka mi pada, wiesz co, ty masz taką ryżą perukę z takimi uszami, bo sam były takie uszy od tigra. Uszcisz te uszy i to będziesz Merida Waleczną. A ja go do, co to jest Merida Waleczną? A ona go do nieco, no w to może wnuki nie wiesz, co to jest Merida, bo do mnie one oglądają o robotach. No to się obejrzy przed ten film. Wypożyczała się filmu o Meridzie, ja nie trzymałam tego za jednym razem. Obejrzałam to w 3 kąskach. Powiem wam, że na koniec mi się ta Merida podobała i ja się z nią utożsamiła. Wiecie po jakiemu? Bo ona nie chciała wyjść za mąż za głupiego chłopa. I ja się zgodziła. To nie jest moja peruka, i no od kuzynki mojej wnuczki. Obiecała, że jej do mnie oddała. Uszy sam były takie od tigra, uszczigła te uszy. No i po tym, jak żech tak prześledziła, co ta Merida myślała, co miała Nasia, to miała zieloną suknię, miała taki medalion, miała łuk, bo świetnie strzelała z łuku, lepiej od tego chłopa, co jej go chcieli naraić. No i zaczęła szukać po Allegro łuku. Ja się myślała, że Allegro to już mi powinno sam jakieś 10 subów dać za to, że reklamuje ich strona sprzedająca. No i wiecie, łuk taki prawdziwy kosztuje bardzo dużo, ale to jest łuk dziecięcy. On coś tak kosztował, no nie wiem, chyba 20 zł, ale ten, wiecie, te DHL-y to mają ze mną dużo radości, bo to już to coś dziwnego mi przyniosą. A to żeleźniok, a to 30 kilo pakiet żwirku dla kota, to akurat im nie dało radości, bo im krzyże szczelają. Ale ten DHL-owiec, co mi to 2 lata temu przyniósł, to on padał, że wszyscy chcieli, co było się pooglądał osoba, bo to tam było moje imię i nazwisko kobieta, Kero się kupiła łuk dziecięcy, no to mogła no, dziecka kupić, nie? I on się pyta, a dla kogoś to kupili? No dla Losia. A co będziecie z tym robili? Go będę szczela taki głupi opół jak wy. I to on już się dalej nie pytał, ale jogoś trochę stujegowała, co by był taki bardziej, wiecie, pasowny na ta Merida Waleczną. No i jeszcze się zrobiła taki kołczan. To jakbyście się dobrze przyjrzeli, to jest rękowód kurtki skórzanej i noże do góry nogami. Kto nie rozumie słowa kołczan, to już godą. To jest pojemnik na strzały. Także było mi gorko w tej peruce, ale powiem wam, że się bardzo dobrze bawiła. Chyba jeszcze lepiej niż te moje piękne koleżanki, bo one musiały patrzeć na te abzace, a ja mogła iść w glanach, choć szkolny się mnie pytał, czy Merida Waleczna chodziła w glanach. Ja no nie wiem, nie, ale ja chodzę. Także tak mi zostały takie wspomnienia. Już mi jest gorko, także ten film muszę skończyć, sobie ściągnąć ta peruka. Kończ to, Kasia.